Oh, hitin na po yag hake nga dan tuwe anta ku ya adita ku yang ada nun ustun nga dan na te niki at adik tie hake oh hake nga dan na ya magyakin nalita ku hi pahok tamit ako nga dan oh itu en hi pahok ya ohaan kalyon daan ngayawang ang mga nup te nan urum dia amun anup ya kontra anak kaya imme kami pilih dia naligatan kami otne me araon hitue an ohaan hagiit te magya mabungot an cumamu pinate na payhan cuai ahu ya hituen hipahok kapuh kinayawang na ko na hi ponak eak aji ikuyuk kakes pilit tamak eak ta on humuhunan ahu ya in rohat kuy pop anhanan hagi iti wahrutat umali kayut on yuda uton ya kalian tadian ipada amun anubhi tagahat ommo tahi ohanji angkat runji argo ya imeta tamak eka ya konai oh ya itu en hipahok ya kapuhi kina pangpangatun ji nitaguan na kina yawang na yakon na oh dan kita ohan jit mak eak ay ya hitin na ohan ji inhagana na nga talaga uharna inhagana na kinango na amparo inhagana na hikot na yawaru na ta hitin imeta kanustih ng kinawan ji wilit o ya mihardanan ahu an himuhuda te hinunghung dia pon hagiit an eta anupon ya mati ko kanu ang karon tra ne dani mampet tigawin takuh na en hipahok digunay na o ya alih tu kanu alis tu an on pintuk nan ahu tian hanan raman ya ni unut ya mu hitin ni unut ya Karena daat kahanan raman ketawan iruhat pui pop am hiwah tunuta an hiti pela yang ya at hiti kakalyo na hiwah pilit ya hakay na at kiti ya hiti an imeta inunut na tatian hanan ahu ya hitian han inanup an raman ya ni pangat ot hitian raman ang pimungot tetin kinayang kanun tuwe pahok ya on ni kudli hinayang na yan ako dilihan si pukor diyan hanan raman ya simply mabubungot mo akay inat yan han raman ya at tinikon na epahok ya imari kanong inayukan na kinarapan na puwang na tap diyan hang baboy di puwang na puwang tuwe pahok ta inka na on natehi di pati tutuna kanong pabuhok diyan hanan baboy tahidin imetanan ipana ang kontra netat mo po na inetat po kumkumalita takuda uton ya on hiya imeta kan usiwa kahan nati kung yan ang anja yo bahok an nadaut hiya hidi hiwanin nati kung anjina utien hanan raman ya hitin tini ko ratia tetin unutron nan ahurat tahtien hanan raman ya on naawan yo on hantuk tay munun hikray po an hidiya di namate kidiyan hanan hipahok so ya dia istoryan tuen oha an emun anup an mayawang an hipahok an kapuhyawang na ya pinaten di maanupan hiya hidi hiwah pilit hiya tiyanan ipagapagan apun di kay hakoy ang utum na arko ya mun anu kayo kay tigaw ni adiman takor di kaliyo hepon pumetah ng pilit te at kay diya man antago an kapogon hanan ong kay mun ay ayudo ka na amunin munun hikray pop ano ya pinate na diyan tago kapuhinan hapito na so ya na istorya na oha amun anuk an kapuhyawang na hiya di natayan na